Siim saab teha endale päris oma paberist libika rööviku, kes saab ise edasi roomata. Selle jaoks on vaja paberit, kääre ja pärast ka joogikõrv. Paber tuleb keskelt pooleks murda, siis lahti võtta ja paber uuesti nii-öelda keskjoone suunas pooleks murda. Ja uuesti. Teise poolega täpselt samamoodi. Paber tuleb siis uuesti keskkoha juurest pooleks voltida. Ja ääred tuleb nende ümaral ära lõigata. Kui nüüd paber uuesti lahti voltida, siis ongi ussike valmis. Teda on võimalik ka muidugi ära värvida, aga selle jaoks, et ussike edasi liikuda saaks, on vaja joogikõrrega ussikese suunas puhuda, eelistatavalt nõnda natukene ülevalt tagant poolt. Muidugi on võimalik ussikesega ka võidu roomamisi teha. Kui tahad ussikest ära värvida samasuguseks nagu on päris liblika röövikud, siis see on ka muidugi võimalik. Siin on väike valik liblika röövikutest.